El atardecer caía con lentitud sobre el reino de los Bakug, tiñendo el cielo de un rojo quemado que parecía presagiar tormenta. En el ala este del palacio, donde la realeza no suele caminar salvo en busca de silencio, el rey Katsuki Bakug permanecía sentado frente a una antigua ventana de vidrio tallado. Sostenía entre sus dedos una carta gastada y doblada en sus bordes, como si cada pliegue contuviera un suspiro que nunca llegó a pronunciarse. Tenía 39 años, pero en aquel instante sus ojos dorados cargaban con décadas de ausencias. 3 hijos poderosos lo nombraban padre, un reino entero temía su nombre, y aún así, en lo más íntimo de su pecho, quedaba un rincón que nadie había logrado tocar desde que aquel Omega se fue. La carta olía a memorias. Yo siempre te he admirado, yo te di todo de mí. La voz que leía en su mente ya no sonaba con claridad. A veces se preguntaba si se estaba olvidando de la risa de Izuku, de la forma en que se escondía detrás de las cortinas del jardín, diciendo que lo haría solo una última vez, o del modo en que su aroma calmaba cada fibra de su ser alfa. Cuando lo conoció, era apenas un Omega torpe, tímido, con unos ojos verdes que parecían capaces de ver más allá del muro de orgullo que rodeaba al joven príncipe de entonces. Si una vez me amaste, ¿por qué dejé de ser tuyo para siempre? La pregunta retumbaba en su pecho como una verdad demasiado tarde pronunciada. Habían pasado 20 años desde aquella carta, 20 años desde que Izuku se marchó sin decir adiós en persona. Solo con esas líneas que condenaban a Bakug a una vida de tormento silencioso. Lo buscó, al principio con furia, luego con desesperación. Mandó escuadrones a los rincones más lejanos del continente, sobornó a sabios, alquimistas y videntes, y cuando la esperanza se volvió una herida infectada, simplemente dejó de buscar. Se dijo a sí mismo que si lo amaba de verdad, volvería, que ningún alfa podía ser reemplazado tan fácilmente por un omega, que su orgullo valía más que una promesa no cumplida. Pero en las noches frías, cuando ni el calor del trono ni los abrazos de sus hijos lo llenaban, lo único que deseaba era volver a escuchar esa vocecita que le decía: «Kachan, no seas tan gruñón». Fuera de sus aposentos, la corte celebraba el regreso de su segundo hijo tras vencer una batalla estratégica contra los clanes del norte. La reina descansaba en su lecho, débil tras su último embarazo. Nadie sabía que el rey no estaba bebiendo en honor a la victoria, sino llorando en silencio por una pérdida nunca reparada. «Fui un tonto», murmuró, acariciando la parte de la carta que decía: «Yo también quiero ser feliz, así que no me busques». Aquellas palabras fueron cuchillas, pero aún más lo eran las que cerraban la carta con una dulzura devastadora. «Yo ya no soy tuyo». Katsuki Bakug apretó el papel contra su pecho y cerró los ojos. «Mentira, siempre fuiste mío, y si no lo eres ahora, es porque yo te solté con mis propias manos». Se levantó, caminó hacia la repisa donde dormían retratos que ya no mostraba en público. Uno de ellos, oculto detrás del escudo familiar, mostraba a Izuku en los jardines reales, riendo mientras una brisa alborotaba su cabello verde. El Omega apenas tenía 18 años. Bakug tenía 19. Fue el día antes de su boda arreglada. «¿Dónde estás, Deku?», susurró con la voz quebrada. «¿A quién le sonríes ahora? ¿Quién recibe las caricias que eran mías?». El reloj marcó la medianoche, y sin embargo, el rey no se movió de su sitio. Había perdido muchas batallas en su vida, pero ninguna tan importante como la que nunca luchó, la de quedarse a su lado. De regreso en sus aposentos, Katsuki Bakug se quitó la capa lentamente, como si cada movimiento le arrancara un recuerdo. El silencio era espeso, el rugido de la celebración ya no alcanzaba esas habitaciones altas donde el eco solía pertenecer a carcajadas de amantes jóvenes y promesas susurradas al oído. Dejó la capa caer sobre un sillón de cuero viejo y avanzó hacia el ventanal. El cielo nocturno lo observaba con indiferencia. Las estrellas brillaban igual que hace 15 años. Igual que aquella noche en que creyó que podía tenerlo todo, la corona, la victoria, y a Izuku, pero nadie puede tenerlo todo. Se apoyó contra el marco de piedra, sintiendo el frío calarle hasta los huesos. Quizás el cuerpo se acostumbraba a cargar una armadura, pero el corazón,
Nunca se endurecía del todo, y esa noche lo sentía más frágil que nunca. Volvió a cerrar los ojos, volvió a escuchar esa voz: Kachan, algún día vas a entender lo que me hiciste. La carta seguía abierta sobre el escritorio cuando el rey Bakuk se levantó. El peso de las palabras de Izuku seguía ardiendo en su pecho, pero afuera los músicos no cesaban su melodía, una sinfonía de celebración, brindis y risa. La corte se volcaba en homenajes por el regreso de su segundo hijo, el príncipe Kaien, quien a sus 19 años acababa de asegurar la paz con el reino fronterizo de Mizukasi, tras una breve pero tensa guerra. Katsuki exhaló hondo, cerró la carta con delicadeza y la colocó en el pequeño compartimento oculto bajo su escritorio. Nadie, salvo él, sabía que ese doble fondo contenía la única parte de su alma que no compartía con su reino. Salió de su oficina, cruzó pasillos alfombrados en rojo granate y llegó al salón principal, donde un enorme estandarte real colgaba detrás del trono vacío. El bullicio disminuyó unos segundos al reconocer su presencia, pero pronto todos retomaron sus risas. Nadie lo esperaba allí, ni siquiera Kaien. El joven príncipe se puso de pie al verlo, de pie como un soldado frente a su superior. Su cabello rubio ligeramente despeinado y su porte firme reflejaban el linaje Bakug, aunque su mirada era más templada, más pensativa que la de su padre a su edad. Padre, saludó con una inclinación formal. Kaien, respondió el rey, deteniéndose frente a él. Dame un resumen del tratado y las condiciones obtenidas. No hubo abrazo, ni una mano en el hombro, solo el deber. Kaien, aunque sorprendido, mantuvo la compostura. Habló como lo haría un capitán ante su general. Relató los términos del acuerdo, las fronteras reforzadas, los tributos pactados y el compromiso político sellado por diplomacia. Bien hecho, dijo Katsuki al terminar. Quiero el informe completo por escrito mañana antes del mediodía. El joven asintió, sin mostrar decepción, aunque dentro de sí ardía por una sola palabra de orgullo paternal que no sonara tan fría. Aún así, se armó de valor. Gracias por venir, padre. Sé que no asististe cuando Arashi regresó de su primera campaña, ni cuando madre aún podía bajar a los salones. Esto significa mucho para ella, y para mí. El rey desvió ligeramente la mirada, como si las palabras hubieran tocado un músculo dormido. Pensó en la reina, postrada desde hace casi una década, tras dar a luz al tercer príncipe. La fragilidad la había vuelto una presencia casi fantasmal en la corte, y aunque nadie culpaba directamente al pequeño Haru, el silencio alrededor de su nacimiento siempre había sido incómodo. No hay de qué, respondió Katsuki con tono firme. Felicitaciones. Que tu victoria marque una era de equilibrio. Nos hace falta. Y sin más, se giró. El murmullo de la corte volvió a elevarse como una ola cuando se alejó. Regresó por el mismo pasillo que había recorrido antes. No se detuvo a ver los tapices, ni las armas colgadas que marcaban sus conquistas. Al llegar a sus aposentos, cerró la puerta tras de sí sin hacer ruido. En la soledad de la noche, donde ya no se oía música ni voces, soltó un suspiro pesado. Estaba cansado, no físicamente, sino de ese cansancio que se acomoda en el alma, que da señales de que algo lleva años pidiéndole descanso. Él sabía que debía seguir hasta el final, al menos hasta que Arashi, su primogénito, actualmente en el lejano oriente, negociando con la casa de azufre, heredara el trono. Pero esa noche, más que nunca, deseó rendirse, no en el campo de batalla, sino frente a aquel recuerdo que nunca envejecía en su mente, los ojos verdes, las palabras yo ya no soy tuyo, el hueco eterno que ni su reino, ni sus hijos, ni su corona podían llenar. Se recostó en su lecho con armadura aún puesta, el techo del aposento real parecía cada vez más lejano, y en medio del silencio, se preguntó, como cada noche desde hacía 15 años, ¿dónde estás, Izuku? De regreso en sus aposentos, Katsuki Bakug se quitó la capa lentamente, como si cada movimiento le arrancara un recuerdo. El silencio era espeso. El rugido de la celebración ya no alcanzaba esas habitaciones altas donde el eco solía pertenecer a carcajadas de amantes jóvenes y promesas susurradas al oído. Dejó la capa caer sobre un sillón de cuero viejo y avanzó hacia el ventanal.
El cielo nocturno lo observaba con indiferencia. Las estrellas brillaban igual que hace 15 años. Igual que aquella noche en que creyó que podía tenerlo todo, la corona, la victoria, y Aizuku, pero nadie puede tenerlo todo. Se apoyó contra el marco de piedra, sintiendo el frío calarle hasta los huesos. Quizás el cuerpo se acostumbraba a cargar una armadura, pero el corazón nunca se endurecía del todo, y esa noche lo sentía más frágil que nunca. Volvió a cerrar los ojos, volvió a escuchar esa voz: Kachan, algún día vas a entender lo que me hiciste. Era una frase que no estaba en la carta, era una despedida que no se escribió con tinta, sino con el temblor en los labios de alguien que dejó de creer. Y lo peor era que tenía razón, porque ahora lo entendía. Izuku no se fue solo por tristeza, se fue porque eligió sobrevivir. El rey pasó una mano cansada por su rostro y caminó hacia el lecho real. Ni siquiera se quitó las botas. Se recostó mirando el techo y se permitió, por una vez en mucho tiempo, no ser el monarca, no ser el padre, no ser el alfa, solo, un hombre agotado que extrañaba el calor de una voz en la oscuridad. Afuera, el viento golpeaba las vidrieras con suavidad. Las antorchas del pasillo se habían extinguido, y en ese silencio, tan absoluto que dolía, Katsuki apenas murmuró: ¿Dónde estás, Deku? ¿A quién le das tu sonrisa ahora? Pero ninguna estrella respondió, solo el silencio, el mismo que Izuku dejó cuando se fue, y que, desde entonces, vivía instalado en su pecho como un huésped permanente. Abrió los ojos con lentitud, como quien teme arruinar algo sagrado. La brisa era suave, cálida. Estaba en el jardín interior del palacio, acostado entre los lirios azules que solían florecer en primavera. A su lado, tranquilo y absorto, Izuku dibujaba una de las plantas con lápiz de carbón y manos manchadas de tierra y arte. Katsuki no dijo nada, solo lo miró. Las pecas, su cabello despeinado, la forma en que fruncía los labios cuando se concentraba. Izuku era el mismo, solo más sereno, más pleno. En su rostro descansaba la paz de quien nunca había sido obligado a marcharse. Se acercó despacio, como temiendo romper el encanto, y rozó su mejilla con los dedos. Izuku parpadeó, sorprendido, y apartó el rostro con un leve sonrojo. ¿Qué haces, Kachan? Te dije que no me desconcentres. Estoy trabajando en el sombreado. Siempre te concentras demasiado en esas tonterías, murmuró, con una sonrisa cansada. No son tonterías. Saber de plantas es útil. Es tan importante como blandir una espada. Sí, claro, dijo él, casi con ternura. ¿Por qué dibujar lirios salva reinos? No, tonto, protestó el Omega, haciendo un puchero. Sirve para entender el mundo, y también para curarlo. Katsuki se echó a reír. Esa risa que solo Izuku podía sacarle sin esfuerzo. Lo observó detenidamente, tratando de memorizar cada sombra de su rostro. Se imaginó, solo por un instante, si alguno de sus hijos habría heredado esa expresión suave, esos ojos grandes y verdes como la primavera, y entonces despertó, solo, como siempre. La habitación estaba en penumbra, aún no había salido el sol, y las cortinas pesadas dormían el amanecer. El sueño lo abandonó despacio, dejándole el pecho apretado y los ojos húmedos. Se llevó la mano al rostro, aún sintiendo el calor del recuerdo. Le dolía el alma. Hacía años que no compartía lecho con la reina. Su salud era frágil, su cuerpo quebrado desde que dio a luz a Haru. ¿Seguía viva? Sí. ¿Le importaba? No sabía la respuesta. Tal vez no quería saberla. Se vistió en silencio, como cada madrugada, y cruzó el palacio desierto. Su espada colgaba de su cintura, más por costumbre que por necesidad. Su destino era el balcón que daba al este, su refugio secreto donde veía nacer los días. Pero esa mañana, cuando giró el pasillo, sintió un pequeño tirón en su capa. Se detuvo, miró a su alrededor. No había nadie, hasta que bajó la vista. Allí estaba su hijo menor, Haru, con los ojos llenos de lágrimas, abrazándose a sí mismo como si el mundo lo hubiera dejado solo. Papá, la palabra le llegó como una flecha sin aviso. Hacía cuanto que no escuchaba esa voz temblar. Haru sollozó y se aferró a su capa. Tuve una pesadilla, un monstruo rompía todo, y yo estaba solo. Mamá siempre me manda a mi cuarto,
y Arashi está muy cansado. No quiero dormir solo. ¿Puedes quedarte conmigo, por favor? Katsuki quiso alejarse. Su reflejo era endurecerse, pero los ojos del niño eran casi idénticos a los de Izuku cuando lloraba de niño por alguna pelea injusta. El instinto le dolió. Se agachó sin pensar y lo alzó en brazos. Haru se acurrucó, pequeño, cálido, buscando protección. Caminaron juntos hasta el balcón. El rey sostuvo al niño en silencio mientras los primeros rayos del sol cruzaban las nubes. Uno de los sirvientes que barría los corredores se detuvo en seco al ver la imagen, el temido Bakug, con fama de hielo, cargando en brazos a su hijo menor. Era una escena que nadie habría creído sin verla. ¿Qué soñaste exactamente, cachorro? Era feliz. Todos estaban juntos, pero entonces todo se oscurecía, y mamá desaparecía, y tú también. Me quedaba solo, y tenía mucho miedo. El rey acarició su cabeza, lento, sin dureza. Solo fue un sueño, susurró. Nada de eso pasará. Yo soy el rey, nadie te va a hacer daño. El pequeño lo miró desde su rincón en el pecho. ¿En serio? En serio, estás conmigo, no estás solo. El silencio volvió, pero esta vez era cálido. Los primeros rayos doraban el mármol blanco del balcón. Haru se limpió las lágrimas con el dorso de la mano. Es hermoso el amanecer, ¿verdad? Katsuki asintió, con la vista clavada en el horizonte. Sí, es hermoso. Me gusta porque, cuando amanece, todo tiene otra oportunidad. Las flores se abren, los pajaritos cantan. Es como empezar otra vez, ¿no? Katsuki apretó los labios. Izuku solía decir eso, con esa misma voz tranquila, esa manera de ver lo frágil como algo poderoso, como si la luz pudiera curarlo todo. Sí, dijo con una sonrisa torcida. Lo es. Katsuki sostenía a Haru con más cuidado del que habría mostrado, incluso con una espada encantada. El pequeño príncipe, acurrucado en el pecho de su padre, parecía un pedacito de sol que no quería apagarse. No pesaba casi nada, y sin embargo, en los brazos del rey, sentía el peso de todo aquello que no había sido capaz de sostener antes. El amanecer despuntaba tímidamente, tiñendo el cielo de azules pálidos y rosas suaves. El mármol del balcón comenzaba a reflejar la luz dorada, y por un instante, el frío eterno que vivía en Katsuki pareció disiparse. «Papá, ¿puedo preguntarte algo?», murmuró Haru, con la voz algo ronca por el llanto reciente. «Habla», respondió el rey, sin dureza. «¿Tú soñabas con cosas cuando eras niño? ¿Soñabas con jugar, con estar con alguien que te hiciera reír?» Katsuki se quedó inmóvil. El recuerdo fue punzante. Lo llevó de nuevo a una imagen lejana, Izuku persiguiéndolo por el bosque, espada de madera en mano, diciendo que él también quería ser fuerte, y el joven príncipe fingiendo dejarse atrapar solo para oírlo reír. Sí, soñaba con eso. Haru alzó el rostro, los ojos aún húmedos pero ahora más curiosos que tristes. ¿Y lo tuviste? El rey desvió la mirada hacia el horizonte. No había mentiras útiles esa mañana. Tuve algo que fue mucho más que un sueño, pero también lo perdí. Haru lo abrazó con más fuerza. Silencio, solo la brisa matinal acariciando las torres del castillo. Yo soñé que todos estaban conmigo, dijo el niño, bajito. Tú, mamá, mis hermanos, y una voz que me decía que no estaba solo. Pero luego vino una sombra, y me quitó todo. Desperté con miedo, porque pensé que era real. Katsuki acarició su cabello despacio, con una ternura que nadie le había visto en años. Escucha bien lo que te diré, Haru, dijo con voz firme pero suave. El miedo es una sombra que no tiene forma propia, solo vive donde no hay luz. Solo vive donde no hay luz. Y tú eres mi hijo. Mientras yo respire, mientras tenga esta corona y esta fuerza, ninguna sombra te tocará. El niño lo miró con los ojos muy abiertos. Por primera vez, algo parecido a admiración brilló en ellos. Entonces, ¿puedo quedarme contigo esta mañana? Katsuki asintió. Después de todo, el deber podía esperar unos minutos más. Por una vez, el presente le ofrecía algo que no le arrancaba el alma. Tal vez, si escuchaba lo suficiente, podría aprender de nuevo a disfrutarlo. Quédate. Lo bajó lentamente al suelo. Aunque ya estás más grande,
Pronto vas a tener que cargarme tú, mocoso. Haru soltó una risa tímida, la misma que Izuku tenía de niño, y eso fue casi insoportable. Pero hermosa, ¿podemos jugar un rato? Aunque sea poquito, solo tú y yo. El rey lo pensó. En ese instante, el sol se asomó por completo, iluminando las torres y jardines de palacio. Era un nuevo día. De acuerdo, dijo finalmente, bajando la mirada. Juguemos un juego. Después de unos cuantos juegos de escondidas y un intento torpe, pero entusiasta de chapadas entre estatuas y corredores olvidados del ala este, el pequeño príncipe Haru cayó rendido. Su cuerpo tembloroso de risa se fue relajando poco a poco hasta dormirse profundamente en los brazos de su padre. Katsuki volvió a su oficina sin prisa, cargando al niño como si se tratara de algo demasiado valioso como para apresurarlo. Una vez dentro, acomodó al pequeño en la improvisada cama en la esquina de la sala, una cama que casi nunca usaba, pero que había mandado a construir mucho antes de volverse rey. Nunca entraba en ella, aunque sabía, en lo más profundo de su ser, que la había mandado a hacer pensando en compartirla con alguien más, con alguien especial. Tapó a Haru con su capa, asegurándose de que el frío no tocara su piel, y luego lo contempló. Tan parecido a él cuando tenía esa edad, pero también tan parecido a Izuku. Tragó saliva con dificultad y apoyó la espalda contra el borde del escritorio, observando cada pequeño gesto dormido del niño, la respiración pausada, las manos abiertas, sin miedo, los labios entreabiertos como si aún murmurara sueños felices. La punzada en su pecho llegó sin advertencia. Se repitió, por enésima vez, la pregunta: ¿qué habría pasado si se hubiera revelado, si hubiese tenido el valor de alzar la voz contra su madre, contra la corona, y casarse con Izuku en vez de obedecer una unión política? Tú me hubieras abofeteado, murmuró al aire, con una media sonrisa dolorosa. Si vieras lo que soy ahora, un general, ni siquiera un padre, solo un rey cansado al que sus hijos le rinden respeto como a un comandante, no como a un hombre que una vez supo amar. Recordó a Arashi y Kaien a esa misma edad, lo poco que los abrazó, lo tarde que empezó a llamarlos por su nombre y no por su título, cuánto tiempo le tomó perder la oportunidad de hacerlos sentir hijos, no soldados, y ahora este pequeño, Haru, tan frágil, tan lleno de luz. Quizás los dioses tenían un retorcido sentido del humor. Le dieron un hijo que le recordaba a su amado, al único al que no protegió cuando más lo necesitaba. Tal vez era un castigo, tal vez era una segunda oportunidad. Sus dedos jugaron distraídamente con la pluma de su escritorio, pero su mente estaba lejos, vagando entre recuerdos. La primera vez que Izuku le habló de tener hijos, cuando ambos estaban borrachos, celebrando la mayoría de edad. Hay que criarlos con amor, ¿cachan? O vamos a romperlos sin querer. Y míralo ahora, 3 hijos, 3 coronas futuras, y ni un solo recuerdo suyo, acunándolos entre pesadillas. Hasta hoy, respiró hondo, en su pecho el dolor era silencio y, al mismo tiempo, gritos ahogados. Pensó en su linaje, en que, por tradición, era el único heredero varón. Su padre había sido débil, quebrado por la presión, y su hermana gemela, tan diferente a él que apenas se consideraban parecidos, se había marchado. Huyó o desapareció, nadie lo sabía con certeza. Siempre fue libre, salvaje, y tenía el mismo sueño que Izuku, conocer el mundo, vivir entre mapas y estrellas. Tonterías, pensó entonces, pero ahora esa libertad le parecía envidiable. Miró al niño una vez más, acarició su cabello con cuidado, con una ternura que nadie imaginaba que aún existía dentro de él. Duerme tranquilo, aunque no seas mío por completo, prometo cuidarte como si lo fueras. Sus palabras quedaron suspendidas en la habitación, entre papeles sin firmar, informes de frontera, y la tenue respiración de un príncipe dormido. El rey se sentó en su silla, y volvió a trabajar.